Walk, walk. Ayan. Oh. Teka lang din, boy. Wait mo daw si MJ. Oh. Oh, walk na si MJ. Oh. Dahan-dahan lang, nak. Huwag tumakbo. MJ. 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 Come, come. Come here, MJ. MJ. Oh, dito nak, dito. Oh, wala. Nadapa dito. Come, dito. Dali. Walk, walk, walk. Ang galing MJ, oh. Walking boy. Oh, nag-walk si MJ sa isla. Oh. Saan punta MJ? Swimming ikaw? Oh, yun na. Niligo na daw si MJ, oh. Punta ka doon kay kuya, anak. MJ. Yun na. Ayun na, papunta sa'yo ni. Oh. Ayun na, maliligo na. Maliligo na si MJ. MJ, oh. MJ, oh. MJ. Ay, swimming na, dali na. Ne, ayun na, nasunod na sa'yo. MJ, oh. MJ, ball, oh. Ball. Ah, dali. Yoo! Ayun na yung ball. Dali. Get mo yung ball, dali. Babaw. Get the ball. Get the ball. Swimming, swimming si MJ. Ubad ko yung teras. Ano yan? Ball? Mo coconut. Ball. Ginawa mong ball ang coconut. Ah. So, swimming na daw si MJ. Swimming. Wow, so swimming si MJ. Sarap swimming naman MJ. Babata yung damit ko. Ha? No, yan na sila Kuya Denboy at si MJ. Si swimming. Init. Mainit. O dali, upo na. Ayan, nagtampisaw ang dalawang bata sa dagat. Ball? Ah, maliit na ball. Maliit na coconut. You say na coconut. Ay, babaw lang eh. Low tide siya ngayon. Yan. Aba, dumapa na oh. Wow, dumapa na.